Nyamsa lambol mă găp pio, dan ja lambol mă găp pio sien jnau dăs dă kơho bơh anih sơndol rup Việt Nam. Ơ lambol mă găp pio, tam tut tơngai rơlau, čar Quảng Ninh neh tơlĭč rơh rơh pơta brohă neh mă dăp mgeh rơh čung hna niam. Tơrjĭč lơh tam pơgơ̆r rup rai ƀon kơh pơnơm, ƀon jrô, ƀon ngai. Rơh hiu rơbah, mong rơbah neh tam pơgơ̆r jnau sning broh lơh. Sơrgăp yong prah jin pơsram gung lơh broh niam pa. Bơ̆n kuăt lơh broh rlek ră sơrbah mă gơguh pas. Tu do Quảng Ninh găm gơs jing krơh broh niam tam broh jut jơkloh nroh pơsap tam lam lơ gar. Rơh krơh broh geh pơntơp lơh pran tam ƀon mă ƀon dai. Jnau pôl hi yal đơm do, la tam kơnhol Tiên Yên mă Bình Liêu. La tu nai čau ngĕč ngar tam broh lơh sa. Tơngkơi tu geh kuang ƀon yal ja. Mă geh pơsram tam ala adu pơto rong kon iar Tiên Yên. Bi Lại Ngọc Tú, ăm ƀon Bản Phai, Na Tứ, xã Hà Lầu, neh lơh huar rong iar, bal mơkha bơh 200 tut 400 kon tam kơp sơnăm. Sơnăm 2020 tul, hiu bi rong 400 kon. Mă tu do neh tač 300 kon iar Tiên Yên. Čeng wơl du kha prah ring rơh hiu bun ha in. Trước đây tôi cũng làm nhiều thứ, nuôi nhiều loại. Lai do anh lơh rơh broh ngăn, anh rong rơh kon, bi ada, tơhưn, sur, mia ơ geh rơh prah đơ, gơsơ anh rong kon iar. Jơ do anh rong 400 kon iar tam kơp sơnăm. Kung geh 200 triệu đồng tam kơp sơnăm. Tu neh čư jơh ala kha prah dai. Ala broh rong iar tam xã Hà Lầu, ngai sơlai rơh, mă sơlai geh rong rơh. Du pơnah čau lăng bol, neh dăp go čung hna, tam broh rong kon iar, gơ čeng wơl. Du pơnah la bơh geh pơta dong kơl bơh lơ gar, neh lơh čau lăng bol in lơ ngai nu ŭs rơlau. Jăt hơ lơ gar, ai 100 500 kon iar kon. Kơp hiu in geh dăp rong bơh čơm. Gơsơ bơh ala dơh rong iar tơnơ̆, čau lăng bol geh dăp dong kơl 55 prah iar kon. Dơ̆ng rong tơnsơp tam hiu bun ha. Kung bơh broh lơh do ma čau ƀon khin cha, lơh war tơlong rong mă kha rơh. Vi Săn Văn Tuấn, jơ do kung neh kơtui ruăt rơnteh ô tô, kơtui mon hiu ăm niam her. Kah wơl ala ngai adah rong iar. Pơnah ur klau ming gĭt lot lơh pah dơ̆ng geh sisa kơp ngai. Bol glar, mơya kha prah geh ơ rơh đơ. Gơsơ bi tam pơgơ̆l, tam ji bre. Mơya kha u bre ơ rơh, gen kung ơ geh čung hna. Mơya bơh tu lơ gar, ai 100 500 kon iar Tiên Yên bre rong, ur klau bi neh go čung hna nen. Lai do ming lot lơh pah gơ̆i, broh lơh ơ geh. Ơ di bi jơ do, geh rơh broh lơh ngăn, ơ nu ŭ lot lơh ngai tai. Ji keo, kung ơ geh rơh. Jơ do broh rong kon iar. Gen gơdong he geh prah ring rơh rơlau. Như bây giờ có cái mô hình chăn gà này thì mình chăn gà thì nó Gơ ơ drơm bi he lot lơh pah ntiah ndai. Gut sơnăm jơ do ming tơrgum mă broh rong kon iar gơ̆i. Nó không như trước đi làm thuê đâu đâu cũng đi. Nhưng bây giờ chăn gà thì làm thuê cũng ít rồi, chỉ ở nhà chỉ trông gà. Kơp sơnăm rong 200 kon iar. Sơnăm tơnơ̆ rơh rơlau mă sơnăm lai. Bi Tuấn neh kơtui čhai rơgơi tam broh rong, gi in niam, gi in lơmah. Mă kon iar, bi gĭt broh rong gar la bol glar tam pal, mă pơta mơng tam broh lơh mă čau ƀon. Bi hơ tu lơh broh, kơp jơh čau ƀon, drơm kơtui lơh tơ̆n. Geh lơ gar dong kơl ai iar kon, Cho bon ming mon war tơlong la kơtui geh proh lơ. Xã thì với lại cả trưởng thôn nó cũng động viên nhiều, thì bảo là em đi làm thuê thì cũng Bơ xã tus ăt pô bon kung pơchol la he lŏt lơ pah ngai. Gen kung ơ geh proh lơ jing. Tu anh rong jăt pơta proh tul 3, 5. Gam geh ai kon rong. Hiu he rong 200 kon. Gen lơgar ai jơ kon iar. Tơnơ to he pơnkuăt rong 6 kon. Gen lơgar ai gơ̆ 500 kon. Bi hơ sum he rong ngai sơlai rơ. Rong bar pô kon, gen geh lơgar ai gơ̆ 6 kon. Mình nuôi 2.000 thì nó hỗ trợ 1.000, 50%. Mở rộng dự án ấy, hỗ trợ thì nó được, như mình đăng ký 2.000 ấy, thì nó hỗ trợ được 1.000, thì mình chỉ mất khoảng 1.000 tiền giống thôi. Geh pria pi tuân lơ dơnơm hiu ơm mang 400 triệu đồng. Ruăt tay dơnơm rơdeh ô tô, dơ̆ng pơrdiang chi keo cho bon in. Bơ ngai rong iar, ala sâu siar pah pơt tăm hiu pi tuân ơ gam tay. Bơ proh rong phan bi do, ma rơ hiu ntai tăm bon, kung đom rong jăt. Từ 5 năm trở lại đây, từ năm 2016 trở lại đây thì không đặt vai là từ 5 sơnăm muol tus ndo, ala hiu tăm bon rơ la drơm rong kon iar tin yên. Bơ hơ cho bon neh geh pria rai git sơlai geh tơngu. Kơp tus tu do tăm bon ming gam du hiu rơbah gơ̆. Bơ chơm kung rơbah ngăn, sơnăm 2016. Tu ai rong kon iar, proh hoi ja cho bon rong jăt kung kăn, bơ cho bon adah mơng. Ban đầu thì khó lắm. Ban đầu thì năm 2016 thì bắt đầu đưa con Sơnăm 2016, ming pa geh pe hiu rong. Tu sơnăm 2017, gŏ chung nha, dơ̆ng geh rơ châu rong pi tu do. Thứ nhất là cho phương tiện, thứ hai thì là cái đầu ra cũng không biết là sau này sẽ xuất đi đâu. Đấy. Vận động mãi thì năm 2016 mới được có ba hộ nuôi. Đấy, vận động mãi thì mới được có ba hộ nuôi thôi. Sang năm 2017 bắt đầu thì được hiệu quả thì về chăn nuôi. Tu do tăm bon ming gam du hiu rơbah, bơ khuet kơte. Gam muol la neh klă sơrbah 100, 500. Jăt kơp yao, kơp sơnăm bon rong bơ 58.000 tus 68.000 kon iar. Cheng muol du khăp pria bơ 3 tus 3,2 tỷ đồng cho lăng bol tăm bon in. Proh rong iar tăm bon geh lơ pran bơ sơnăm 2016. Tus do, gơ̆ neh cheng muol 75.000 khăp pria cho bon in. Ala sơnăm rơlau, kơnh geh tơl poch tách tăm dra, kơnhual tin yên neh hoi ja cho bon pơ dơ̆ng war rong. Kơnhual pơnjăt, pơnjing hợp tác xã rong phan, mơ dơp ruăt iar tin yên. Kơnh geh dŏng lăng bol, tơrgum lơ niam proh rong, tơrgum rong pal mơ kha rơ. Proh rong iar neh dŏng cho bon tăm pơgơl jơnau kơnh, bơta sơning, bơ lơ it ơ tơrgum, tus lơ mơ kha rơ, geh rơ pria jin. Mơ ala hiu châu lăng bol, tăm tu lơ proh, dŏng châu geh pơta tăm pơgơl, tăm proh kơnh lơ proh, bơ rong it tit, bơ 30 tus 50 kon. Mơ ya, bơ geh hoi ja, mơ gŏ rai gis, kha it châu, gơ̆ rơ, rơ châu, neh dơp rong. Bơ 20 tus 30, jơ do rong tus 500 kon, mơ geh hiu kơp sơnăm, kơtui geh tách bơ 6.000 tus 7.000 kon. Kơp ơ ơs ala hiu rong, bơ 2.000 tus 3.000 kon. Proh rong iar geh pơntơp tus rơ bon dai tăm kơnhual tin yên. Bơ ala châu lŏt lai, ala krơ proh geh chung nha, châu lăng bol neh gŏ chung nha niam tăm proh rong iar. Bal mơ hơ, châu geh dơp pơta pơchol, pơta ai kon iar kon, geh yong pria jin bơ lơgar, neh neh kin cha, rong bal mơ kha rơ. Bơ hơ, rơ krơ lơ proh sa yak, neh geh pơnjing. Tơngkơi tu gek kuang bon yal ya brah rong iar Tiên Yên, sơnăm 2014, hiu bi Lý Thị Nguyên neh khin cha pơndap rot 500 kon iar Tiên Yên pri rong. Goh rong iar geh rơ brah chong bơh sơnăm 2019 tus do, kăp sơnăm hiu bi drơm rong bơh 3000 tus 4000 kon, mơ geh khă pria hàng rhiăng triệu đồng tăm kăp sơnăm. Phụ nữ Dao trước đây của chúng tôi chưa biết làm kinh tế đâu, chỉ biết làm việc nhẹ. Châu ur châu yao bol hi lai do ơ gĭt lơ sa, meng gĭt lơ proh lơ gơch, lơ proh tăm hiu gơch. Mơ ya tu goh châu ur tăm alah bon đay, châu lơ proh sa yak, ur klau anh goh kon iar Tiên Yên do. Châu rong geh rơ pria jin ngăn, ur klau anh kung neh rong yat. Du sơnăm ur klau anh rong 3000 tus 4000 kon, chư jư alah khă pria đay, kăp sơnăm kung geh chong 100 triệu đồng. Cũng lãi tầm hơn 100 triệu. Bơh du hiu rai kis sơbah tus do bi Nguyên, la châu lơ tơm du krơh lơ proh sa dơng, geh tơl pria jin rong kon sa bơsrăm. Rong iar neh dong rai kis tơl bơnah châu lăng bol bi bi Nguyên gơ ring tơl tơng guh. Kung bơh rong kon iar, ma ur klau bi neh kơtui mon du nơm hiu ơm pa niam her lau jơ bon, alah hiu kăp puăn neh yau. Tăm Bình Liêu, brah rong kon be, jăt tum hiu, kung geh pơrni la niam. Jăt hơ tum pol châu ur bon, neh dơp be, bơh lơ gar ai, ma ơ ai preh măt. Bơh pơta kơnh lơ proh châu lăng bol tăm bon, châu bon neh dơp rong kon be, bri rong. Mơ châu ơ rong tăm pă ma rong tơrgum băl jăt tum hiu. Nếu như mà mình bận ấy thì nhóm chung ấy thì sẽ giúp mình chăn. Di he kol proh, gen he pơnjao hiu ntai tăm tum in rong. Dơng he lơ proh ntai, châu dong he rong dul bar ngai, bi hơ gơ lơ srơlau. Brah rong kon be jăt tum hiu, geh lơ tăm Bình Liêu bơh sơnăm 2018. Tu khă kon be, kăp dơ gơdeh sơp tay. Gen alah hiu tăm pă rong. Tơngkơi 3 sơnăm, rơ hiu bon hă, neh geh tus hàng 70 kon be. Dong châu kơtui klă sơrbah. Jăt châu O Nur tăm xã Đồng Văn, brah rong be jăt tum hiu, kơtui chua tơnrup, pơta papơt kong châu rong, mơ slay chai rơgơi tăm brah rong. Brah dong kơl dơng alah hiu rơbah geh phăn lơ proh, geh lơ rơ tăm alah sơnăm rơlau. Mơ ya kơnh dong châu lơ bi lei kin geh chong nha ơ di la lơs. Mơ brah rong kon be jăt tum kung bi hơ. Bi ăt bô tum châu ur, pal sum gĭt brah rong be kăp nai châu, pal sin nin brah rong phăn di bơ̆n kuăt sơl hă ơ. Găm alah châu O Nur tăm pol, pal lơ mơng, mơ brah tăm pă. Hă tu geh kon be deh, gen brah tăm pă alah kon be kon bi lei. Mơ ya bơ geh pơta lơ băl brah bơh pol châu ur, ma tus do brah rong be jăt tum hiu kung neh geh alah chong nha kơnh. Neh pơnjing brah lơ mơ dong châu bon gơ mơng mơ brah lơ sa pa. Pơdis pơta niam la geh tu yơ tăm pă rong, alah hiu bon hă kung tăm yal pơta chai rơgơi tăm brah rong kon be. Kon be ơ stom alah kop, bi kơchăt mun tăm gudar măt, châu kung tăm pă, lơ bi lei dơng rong, rao sôt, 50 sơnăm lei, dơng be kin bơi kop guôl pran sa. Tu tơngai rơlau, brah jut jơ klon troh pơsap tăm char Quảng Ninh, geh lơ pran jăt rơ pơta brah ngăn ngôn. Geh rơ pơta brah, geh dong kơl bơh pơnah bon, kơnh geh tơng dut sa dul pe prăm, bi pơta brah dul sin prau. Tơkinh hơ jăt alah pơta brah dong kơl, bi mon chrơng phăn, ai yong prah jin, pơndăp lơ brah sa, lơ niam gloh anih bon ơm. Kung neh tơjik dơng pynjing si khua tơmŭ rơbah trong lăng bol tam lam čar in. Kơp tus jơh sơnăm 2020, kơhiu rơbah tam čar găm 0,29%, bơh 0,52% dŭt sơnăm 2019, găm 0,23% sơnăm 2020, geh 113% bơtăch kri. Kha hiu trong lơ prua geh pơto prua lơ lăp 85%. Tam hơ geh pynjau sra bơh srăm lăp 45,5%, geh 100% bơta kơnh tơm sơnăm. Dŏ la chung ha pơdăng dơng lam jơm pul gadi.